Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсене професси уявӗпе, шалти ӗҫсен тата ҫар органӗсен ветеранӗсен кунӗпе саламларӗ. Ҫитес вӑхӑтра тӗп хулара пурӑнакан вун-вун ҫемье авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттере куҫӗ. Волонтерсем Европа чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл Чӑваш Енре ҫулла иртет. 19-мӗш ӗмӗрте иккӗмӗш Александр патша земство тата хула реформине ирттернӗ. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫ-хӗлне аталантарма пулӑшнӑ. Унтанпа чылай улшӑну пулса иртнӗ. Халӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен кунӗ те пур. Ӑна ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян вӗсене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Паян ҫӗршывра 23 пин муниципалитет йӗркеленӗвӗ. Республикӑра ҫеҫ 300 ытла хӑйтытӑмлӑх органӗ. Вӗсен пӗлтерӗшне ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тӗллевпе Раҫҫей Президенчӗ виҫӗ ҫул каялла вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне паллӑ тума йышӑннӑ. Ял-хула тӑрӑхӗсен тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем ӑна кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енре иртнӗ мероприятире республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев обществӑри тӑнӑҫлӑх, аталану муниципалитет ертӳҫисенчен нумай килнине палӑртрӗ. Юлашки ҫулсенче халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатса ҫӑмӑллатас тӗлӗшпе пӗрле эпир нумай ӗҫ турӑмӑр. Ҫак ӗҫсемшӗн сире пурне те пысӑк тав. Малашне те тӳрӗ кӑмӑлпа, яваплӑха туйса ӗҫлесе ҫынсене хумхантаракан ыйтусене вӑхӑтра татса парасса шанатӑп. Хамӑр мӗн палӑртнине малашне те хальхи пекех ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пырасса пӗрре те иккӗленместӗп. Пӗрлӗхре пирӗн вӑй. Ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Ҫак тытӑмра вӑй хуракансем халӑха хумхантаракан кашни ыйтушӑн яваплӑ пулнине, республикӑри тата ҫӗршыври политикӑпа экономика пулӑмӗсене малашне те хастар хутшӑнма ӑнӑҫу сунчӗ. Суйлав саккунӗсенче ҫӗнӗлӗхсем пур. Нумаях пулмасть муниципалитетсемпе ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене епле суйлассине сӳтсе явнӑччӗ. Раҫҫей саккунне кӑларакансем суйлавӑн виҫҫӗмӗш меслетне тупса кӑларнӑ. Ҫак йышӑнӑва Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе муниципалитетсен пуҫлӑхӗсем ҫавра сӗтел хушшинче пӑхса тухрӗҫ. Виҫҫӗмӗш мелпе килӗшӳллӗн пуҫлӑхсене конкурс меслечӗпе суйлӗҫ. Ҫак улшӑну ҫур ҫулта пӗрремӗш мар, вӑл саккӑрмӗш. Вӑхӑт сахаллипе саккуна тӳрлетӳсем кӗртме ҫӑмӑл мар, ҫапах та вӑл питӗ кирлӗ. Влаҫ органӗсен шухӑшӗпе вырӑнти пуҫлӑхсемпе канашлани чи лайӑх мелсенчен пӗри. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи Юрий Васильев шухӑшӗпе, вырӑнти пуҫлӑхсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи ӗҫ-пуҫа, ҫынсемпе епле хутшӑнмаллине, мӗнлерех йывӑрлӑхсем сиксе тухнине никамран лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче пухӑннӑ муниципалитет ертӳҫисем саккунри ҫӗнӗлӗхе хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен суйлавне ирттересси чи йывӑр япала. Тӗп сӑлтавӗсенчен пӗри вара тивӗҫлӗ кандидатсем ҫитменни. Тӗслӗхрен, иртнӗ суйлавӑн 69 ҫӗнтерӳҫи тӗрлӗ сӑлтава пула паян ӗҫлемест. Карапай Шӑмӑршӑ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Денисов пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен ҫак вӑхӑтра тӑватӑ ертӳҫӗ улшӑннӑ. Ҫакӑ ял тӑрӑхне тӑкак кӳнӗ, ертӳҫӗсем ял халӑхӗн шанчӑкне те ҫухатнӑ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем республикӑра татах пур. Тепӗр чухне ял тӑрӑхӗпе район администраци пуҫлӑхӗсем хушшинче те хирӗҫӳсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫакна Патӑрьел район администраци пуҫлӑхӗ Николай Глухов хӑй ҫинчех туйса илнӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансен пӗтӗмлетӗвӗпе суйлав конкурс мелӗпе иртни чи лайӑх мел. Ҫапла майпа унта хутшӑнакан кашни кандидат хӑйӗн яваплӑхне ӳстерӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Унта вӑл хулари шывпа канализаци тасатмалли пӑрӑхсен ӗҫ-хӗлне тӗпчерӗ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ хула ертӳҫисемпе, депутатсемпе канашлу ирттерчӗ. Тӗпчевҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫын организмӗн 80 проценчӗ шывран тӑрать. Ҫавӑнпа та унӑн пахалӑхӗнчен сывлӑх епле пуласси нумай килет. Республика Пуҫлӑхӗ шыв тасатмалли организацире пулчӗ. Кунти техника паян кивелнӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Васильевич предприятие модернизацилес ӗҫе вӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Объекта паянхи кун ыйтӑвӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗнетмелле, Шупашкар предприятийӗсенчен вӗренмелле. Энергие перекетлекен оборудованипе усӑ курсан йӳнӗрех те тухӑҫлӑрах пулӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрле. Ҫӗмӗрле хула хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене юбилей медалӗсемпе, ӗҫре ӑнӑҫусем тунисене Тав хучӗсемпе чысларӗ. Пухӑннисем умне тухса калаҫнӑ вӑхӑтра Михаил Игнатьев ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Республика Ҫӗмӗрле хулин администрацине нумай пулӑшу кӳрет пулин те коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем паянхи кун та ҫивӗч. Подрядчиксен айӑпне пула ҫынсем юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннине куҫаймаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ администраци ӗҫченӗсене ку ыйтупа лайӑхрах ӗҫлеме, муниципаллӑ предприятисен финанспа хуҫалӑх ӗҫ-хӗлне йӗркелеме чӗнсе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Гаврилов, Евгений Анисимов. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта пурӑнакан вун-вун ҫемье авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттере куҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем авариллӗ йывӑҫ бараксенче пурӑннӑ, шыв ӑсма урама тухнӑ, пӳрте вара кӑмака хутса ӑшӑтнӑ. Юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттер уҫҫисене алла тытсан савӑннине ниҫта пытараймарӗҫ. Ҫурта туса пӗтернӗ, хваттерсене валеҫсе панӑ. Ҫынсене хӑтлӑ ҫурт-йӗре куҫариччен вара хула влаҫӗсен ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухма тивет. Авариллӗ ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттерсемпе паллашса вӗсене хак пачӗҫ. Кунта шыв, газ, ӑшӑ кӗрет. Ҫынсем хваттерсемпе кӑмӑллӑ. Акӑ Фучик урамӗнчен куҫнӑ ҫемьен ҫурчӗ 48 тӑваткал метр пулнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра вӗсене 63 тӑваткал метрлӑ хваттер уйӑрса панӑ. Хушма лаптӑксемшӗн кил хуҫин тӳлеме тивмӗ. Укҫа-тенке хыснаран пӑхса хӑварнӑ. Хальлӗхе ҫурт таврашне тирпей-илем кӗртмен-ха. Ача-пӑча вӑйӑ лапамӗсенче купаланса выртакан ҫӗр муклашкисем, асфальт вырӑнне бетон плитасем. Строительство компанийӗ мӗн пур ӗҫе ҫу уйӑхӗн вӗҫне туса пӗтерме палӑртать. Анчах та ку ҫӗнӗ хваттерсене куҫма пӗрре те чӑрмантармасть. Кӳршӗри ҫуртсене ҫитес вӑхӑтра 59 ҫемье пурӑнма палӑртнӑ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртсене куҫарас программа темиҫе тапхӑрпа пырать. Хальлӗхе 161 ҫемье хӑтлӑ хваттере куҫнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, кӑштах ҫак программа ӗҫӗ вӑхӑтлӑха кая юлса пырать. Мӗншӗн тесен бюджет укҫине те перекетлеме тивет. Пасарта сутӑнакан хваттерӗн тӑваткал метрӗ 42 000 тенкӗпе танлашать. Кунта вара социаллӑ нормӑсене пӑхӑнса 28 400 тенкӗпе туянма май килнӗ. Ҫак шухӑша хула депутачӗсен пухӑвӗнче йышӑннӑ. Сӑмахран, пӗр хутлӑ хваттерсем кунта пулман. Вӗсен проектне тума тивнӗ, аукцион ирттернӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, кунашкал мерӑсем хула бюджетне ҫур миллиард ытла перекетлеме май панӑ. Паян шалти ӗҫсен тата ҫар органӗсен ветеранӗсен кунӗ. Ӑна кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уявлаҫҫӗ. Агрегат завочӗн культура керменӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Республикӑра йӗрке хуралӗн шалти тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ пин-пин ветеран шутланать. Вӗсен ячӗпе Раҫҫей шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев саламлӑ ҫыру янӑ. Унта вӑл тӑнӑҫлӑхшӑн тӑрӑшнӑ ӗҫтешӗсене ҫирӗп сывлӑх суннӑ. Мероприятире служба вӑхӑтӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсене те аса илчӗҫ. Уяв тӗп хӑнисем – ветерансем. Паянхи кун тивӗҫлӗ канура пулсан та пӗр вырӑнта ларма-тӑма пӗлмеҫҫӗ. Георгий Фадеев 22 ҫул пушар хуралӗнче, кайран 11 ҫул милици шкулӗнче преподавательте тӑрӑшнӑ. Халӗ вара чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ветеранӗсен канашӗн пуҫлӑхӗ. Ӑна тата ытти паттӑрсене Михаил Игнатьев тав турӗ тата алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Георгий Григорьев шучӗпе чӑн-чӑн милици ӗҫченӗн чи малтанах яваплӑ пулмалла. Вӑл пулмалла халӑхпа пӗрле. Вӑл пулмалла яланах тӗрӗс ҫулпа утмалла, халӑха пулӑшмалла, халӑхшӑн ӗҫлемелле. Республикӑри шалти ӗҫсен тата ҫар органӗсен ветеранӗсен организацийӗ ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парас тӗлӗшпе те чылай ӗҫлет. Вӗренӳ учрежденийӗсене тухса ҫӳресе уҫӑ уроксем ирттерет. Вӗсен хушшинче хӑйсене хӑйсен мӗнле тытмалли ҫинчен, мӗнле хӑрушлӑх вӗсене ҫул ҫинче тӗл пулма пултарать, мӗнле ҫав хӑрушлӑхпа кӗрешмелли ҫинчен уйрӑмах юлашки вӑхӑтра пире питӗ хумхантарать наркомани ӳсни. Ҫавӑн пирки нумай ӗҫлетпӗр, тоже калаҫатпӑр. Но вӑл енчен, паллах, пӗтӗм общество ӗҫлемелле. Ветерансем пурнӑҫ таппине туйса пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫри аса илӳсем вӗсен куҫӗнче халь те хӗлхем чӗртеҫҫӗ. Пушар тухас хӑрушлӑхран никам та сыхланман. Унран мӗнле упранмалли пирки чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Урамра ҫуркунне. Канмалли кунсенче шашлык пӗҫерекенсем, вӑрманта вӑхӑта хаваслӑ ирттерме юратакансем ҫителӗклӗ. Сад-пахча таврашӗнче курӑк ҫунтарса йывӑҫсене касакансем те нумай. Ун пек чухне кӑвайт чӗртес пулсан хуралтӑсем 50 метр аякра пулмалла. Анчах час-часах инкек тухса унта хӗрлӗ автан алхасать. Паянхи куна илсессӗн Чӑваш Республикинче пирӗн 293 пушар пулнӑ. Вӑл 12 пушар нумайтарах пӗлтӗрхи тапхӑрпа шутласассӑн. Вӑл пушарсенче 44 ҫын вилнӗ. Е 42 ҫын сӳрен кӳлнӗ. Пирӗн ҫуркуннехи тапхӑр ҫитет. Ҫынсем дачӑсене кайма пуҫлаҫҫӗ, ялсене ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи пушарсене илсессӗн, тӗслӗхрен, Вурнар районӗнчи пушар пулнӑ. Пӗр кил хуҫалӑхӗнче хӑйӗн кил хуҫалӑхӗнче вӑл килте картара курӑк ҫунтарнӑ. Курӑк ҫунтарсассӑн вара ҫулӑмӗ ҫуннӑ май кӳршӗ мунчи ҫине куҫнӑ. Вара ҫав ҫынна административлӑ айӑп тыттарнӑ эпир и уголовное дело пуҫланӑ. Вучах чӗртсен ҫил хӑш енне вӗрнине те сӑнамалла. Унсӑрӑн пушарнӑйсене чӗнмелле. Пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнман хуҫасен 1000, 1500 тенкӗ штраф тӳлемелле. Юридици сӑпачӗсен 150, 200 000 тенкӗ кӑларса тыттармалла пулӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Республика. Ҫыравҫӑсене, журналистсене ӗлӗкренех турӑпа танлаштарнӑ. Халӗ, паллах, вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӗсен пӗлтерӗшӗ те улшӑннӑ. Паян вулакансене, куракансене, радиоитлекене чун апачӗ парнелекенсен малашлӑхӗ пирки регионсен хушшинчи семинарта калаҫрӗҫ. Унта Тутарстанран, Чӗмпӗртен, Тюменьрен, Пушкӑртран килнӗ ӗҫтешсем хутшӑнчӗҫ. Хальхи вулакан, телекуравҫӑ, радиоитлекен. Ӑна паха информаципе тата литературӑпа тивӗҫтересси регионсен хушшинчи форумӑн тӗп теми ҫавнашкал пулчӗ. Паянхи кун вуласси, калаҫасси, паянхи кун интернет енӗпе илес пулсассӑн, чӑнах та питӗ нумай улшӑнусем. Сӑмах хӗҫ-пӑшал пекех вӑйлӑ та хӑватлӑ, унпа тивӗҫлӗ усӑ курма пӗлмелле. Сӑмах тата ирӗклӗ, ирӗке ирӗклӗ сӑмаха калама пултаракан ирӗклӗ ҫыннӑн вӑйӗ питӗ вӑйлӑ. Ҫавӑнпа та ҫак чи малтанах ӗнтӗ эпир сирӗнпе пахалӑхлӑ информаци тата пахалӑх енчен тивӗҫ обществӑна тивӗҫлӗ литература пирки калаҫнӑ мар, сирӗнпе пӗр чи малтанах ман шутпа кулленхи пурнӑҫри йӑла-йӗркесем пирки калаҫмалла мар, хамӑр литературӑна сӑнласа панӑ май эпир сирӗнпе мӗнле ирӗклӗ сӑмах, конструктивлӑ ирӗклӗ сӑмах илтсе, ӑна ӑша хывса обществӑна малла аталантарма пултарнине калаҫмалла. Телевидени пирки чӑннипе каласан нумай калас та килмест, ӑна пӑхас пулать, ҫавӑнпа тархасшӑн тимлесемӗр экран ҫине. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ республикӑри мӗнпур хыпарсемпе паллаштарать. Наци радиовӗ кашни районтах ӗҫлет. Тӑван радиона Шупашкарта тата унран 60 ҫухрӑмра пурӑнакансем юратса итлеҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ 60 кӑларӑм ытла хатӗрлет. Йӑхташӑмӑрсем те чӑвашлӑхшӑн ҫунаҫҫӗ. Пушкӑртсем Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине ҫӳллӗ шайра ирттересшӗн. 2015 ҫул пирӗншӗн, Пушкӑртра пурӑнакан чӑвашсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫул. Енчен те вӑл Раҫҫей шайӗнче литература ҫулӗ пулсассӑн Пушкӑртра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ указпа килӗшӳллӗн вӑл Константин Васильевич Ивановӑн ҫулӗ. Юбилей кунӗсем тӗлне вӑл май уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Слакпуҫӗнче Белебей тӑрӑхӗнче иртет. Кӑларасшӑн кӗнеке. Хальлӗхе унӑн ячӗ ҫапларах «Кашлатӑр Иванов вӑрманӗ» ятлӑ. Унта пирӗн вырӑнти писательсен, ҫак шуратлӑ литература пӗрлешӗвне кӗрекен ҫыравҫӑсен хайлавӗсем кун ҫути курӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Тутарстанри массӑллӑ информаци хатӗрӗсем чӑваш вулаканне тӗрлӗ проектсемпе илӗртеҫҫӗ. Чӗмпӗрте чӑвашлӑх пӗтсессӗн, ман шутпа, чӑвашлӑх вӑл пӗтӗм тӗнчипех пӗтме пултарать. Чӗмпӗрте пӗтсессӗн, мӗншӗн тесен Яковлев халалӗнче те ҫырса хӑварнӑ. Константин Иванов та палӑртса хӑварнӑ, ӳссе ҫитсен ҫын пулас тесен ҫитсе курӑн Чӗмпӗре тесе. Вулакана, куракана эпир ӳстеретпӗр ача пахчинчен пуҫласа пӗрремӗшӗ. Пирӗн ятарлӑ программа Ҫутӗҫ министерствипе ятарлӑ программӑпа ӗҫлетпӗр. Облаҫри чӑвашсен наципе культура автономине йӗркелесе хутӑмӑр ҫакӑн пек ӗҫлеме май пултӑр тесе. Юлашки вӑхӑтра интернетра хаҫатӑн анонсӗсене ларта пуҫларӑмӑр. Телевиденипе видеоролик сюжечӗсем ӳкерсе кӑларатпӑр, калӑпӑр, хаҫат тухать пирӗн эрне кун, эпир юн кун. Ютуба лартатпӑр, Контакта, Одноклассника. Ҫынсене пӗлтеретпӗр, пирӗн хаҫатра мӗскер-мӗскер пичетлесе кӑларассине. Паллах, ҫакӑ вӑл интереслӗ майпа пулса иртет. Хӑш чухне унта апрелӗн пӗрремӗшӗнче кулса та илетпӗр. Вулакансене ҫапларах эпир хамӑр издани, хамӑр кӑларӑм патне пуҫтаратпӑр. Журналистика ӗҫӗпе кӑна чикӗленсессӗн ӑна сарма йывӑртарах халӑх хушшин, ҫынсен хушшинче. Ҫавӑнпа эпир ҫапла спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттеретпӗр, пулӑ тытассипе, футболла выляссипе. Кӑҫал тата эпир конкурс ирттеретпӗр Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа. Никрут юрри конкурс. Паян пирӗн Канаш хаҫат тиражӗ 1400 яхӑн. Пирӗн ҫак тираж ӗнтӗ тытӑнса тӑрать, пӗр 15-20 ҫул тытӑнса тӑрать. Ӳсмест те чакмасть та. Халӑх шучӗ паллах чакать. Халӑх шучӗ чаксан эпир тиража чакармастпӑр. Мӗншӗн тесен ӗҫлетпӗр нумай, тухса ҫӳретпӗр. Ҫамрӑксене явӑҫтаратпӑр, шкулсенче тӗлпулусем тӑватпӑр писательсемпе, ҫыравҫӑсемпе. Форумра сӳтсе явнисӗр пуҫне малашне ятарлӑ программӑсем те йышӑнма палӑртнӑ. Ку тӗлӗшпе республикӑри министерствӑсем тимлӗ ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫурхи ҫул-йӗр автомобилистсене те, ҫуран утакансене те пӑшӑрхантарать. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, сывлӑш температури кунсерен ылмашӑннӑ вӑхӑтра магистральсем йывӑр тиевлӗ транспорта пула ванаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ ҫак тӗллевпе ҫулленех ятарлӑ хушу кӑларать. Унпа килӗшӳллӗн йывӑр тиевлӗ автомашинӑсем хулана кӗрес тесен укҫа тӳлемелле. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсене автомобилистсен ассоциацийӗнчен ҫӳлерех асӑннӑ саккуна пӑсни пирки пӗлтернӗ. Каҫхи вӑхӑтра виҫев сӑнавӗн пункчӗсем ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫавна пула йывӑр тиев машинисем пӗр чӑрмавсӑрах хулана кӗреҫҫӗ имӗш. Акан саккӑрмӗшӗнче ҫак пӑтӑрмаха сирес тӗллевпе Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем каҫхи рейд ирттернӗ. Унӑн пӗр ӗҫченӗ Виктор Горбунов пӗлтернипе йывӑр тиевлӗ транспорт каҫалапа пӗр чӑрмавсӑрах кӗрет. Ҫакна никам та асӑрхамасть тейӗн. Хуралҫӑсем хӑйсен автомобилӗнче сыхласа лараҫҫӗ кӑна. Иртнӗ ҫулсен опычӗпе килӗшӳллӗн йывӑр тиевлӗ транспортран хула бюджетне 7 миллиона яхӑн тенкӗ кӗнӗ. Виҫев пункчӗсем каҫпа ӗҫлеменнипе вара ку укҫа бюджета кӗмест. Ҫав нухрат ҫул-йӗре юсанӑ ҫӗрте питӗ усӑллӑ пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа наци музейӗнче курав йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ паянхи ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ ветерансене пысӑк шайра тав тӑвасси, вӑрҫа хутшӑннисен паттӑрлӑхӗпе паллаштарасси. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва Наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова уҫрӗ. Ҫак курав хула ҫыннисемпе хӑнисем валли пысӑк парне пулнине пӗлтерчӗ. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗнче концерт тата театр организацийӗсен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ӗҫне-хӗлне кӑтартаҫҫӗ. Тепринче ачасен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫне сӑнлаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансен портречӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсен уйрӑм ветерансене сӑнланӑ ӗҫӗсене тӑратнӑ. Пулас художниксем ветерансене ӳкерес акци пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Паянхи куна 90 ытла ветеран портретне хатӗрленӗ чи лайӑх ӗҫсене хӑйсенех парнелеме палӑртнӑ. Погляди на моих бойцов, Целый свет вспомнит их лицо. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Пирӗн республикӑра кӑҫал ҫӑмӑл атлетикӑпа ушкӑнсем хушшинче Европа тӗнче чемпионачӗ иртмелле. Ҫавна май Шупашкарти экономикӑпа техника колледжӗнче волонтерсен канашлӑвӗ иртрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ мероприяти, паллах, волонтерсемсӗр иртмест. Ыркӑмӑллӑх акцие пурӗ 987 пултаруллӑ яш-кӗрӗм заявка панӑ. Волонтерсен йышне лекме ҫӑмӑлах пулман. Темиҫе тапхӑрлӑ тӗрӗслев хыҫҫӑн чи шанчӑклисене, чи чӑтӑмлисене виҫҫӗралӑшне суйласа илнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ҫамрӑксен тата общество аталанӑвӗн пайӗ пуҫлӑхӗ Эльдар Черкасов пӗлтернӗ тӑрӑх, волонтерсене суйланӑ чухне вӗсен акӑлчан чӗлхи шайне, ӗҫ опытне тата кӑмӑлне тӗпе хунӑ. Волонтерсем тӗрлӗ объектсенче ӗҫлӗҫ. Пӗрисем спортсменсемпе хӑнасене кӗтсе илӗҫ, ӑсатса ярӗҫ, теприсем массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсене пулӑшӗҫ, виҫҫӗмӗшӗсем хӑнасене ертсе ҫӳрӗҫ. Ҫавӑн пекех курав мероприятисенче те, ӑстӑлӑх сехечӗсенче те пулӑшу кӳрӗҫ. Чемпионат ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа 21-мӗшӗччен иртӗ. Унччен каччӑсемпе хӗрсем лекцисем итлӗҫ, тренингсемпе мастер-классене хутшӑнӗҫ, хула флешмобӗсенче ӑслӑлӑх туптама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Наци телевидени эфирӗнче яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑм тухать. Анастасия Ланкина сире хӑйсен кӑмӑлӗпе чӑваш чӗлхине вӗренекенсемпе паллаштарӗ. Нарспи поэмӑна тӗрлӗ чӗлхепе вулакансемпе, Академи пики конкурсӑн чи кӑсӑклӑ саманчӗсемпе паллаштарӗ. Кӑларӑма ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче 19 сехетре курма пултаратӑр. 18-мӗш ӗмӗрте пӗрремӗш автомобильсен кун ҫути курнӑ. Ҫак вӑхӑтрах автомеханик професси ҫуралнӑ. Машинӑсене юсас ӑсталӑхра пултарулӑха тӗрӗслеме кашни ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиада иртет. Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗнче пӗтӗм республикӑран чи ӑста студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑра ҫӳллӗ шайра ӗҫлеме хатӗр пулакан специалистсене вӗрентсе кӑларма пур май та пур. Акӑ Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗнче те пысӑк квалификациллӗ специалистсене вӗрентеҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта техникумра вӗренӳре усӑ курма 20 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ. Автослесарьсем яланах чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫченсен йышӗнче. Республикӑри тӑхӑр техникумран килнӗ студентсем ӑсталӑха теорире те, ӗҫре те тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртӑва ирттермешкӗн пирӗн техникумра пӗтӗм оборудовани пур. Пирӗн оборудование шиномонтаж, балансировка колес, регулировка фар, диагностика, значит, подъемник, вот автомашинӑсене ҫӳле хӑпартса аялтан ӗҫлеме питӗ удобно. Ачасене пирӗн вӗрентӳҫе учебная практика пирӗн ҫакӑнта проходит тӑватпӑр Ну, тӑрӑшатпӑр, чтобы ачасем пирӗн техникума пӗтернӗ хыҫҫӑн лайӑх хатӗрленсе, значит, производствӑна кайса автосервиссенче хӑйсене, хӑйсен пултарулӑхне, чтобы лайӑх кӑтартчӑр пирӗн ҫинчен. Кашни хутшӑнаканӑн 20 минут хушшинче хушнӑ ӗҫе тумалла. Тӳресем пахалӑхпа ӑсталӑха тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫамрӑксем палӑртнӑ тӑрӑх вӗсемшӗн хушнӑ ӗҫ йывӑрах мар. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх чи хастарри транспортпа строительство техникумӗнче вӗренекенӗ Никита Ефимов пулчӗ. Мӗн пӗчӗкренпе эп автомеханик пулма ӗмӗтленнӗ. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта питӗ лайӑх преподавательсем, ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗ машинӑсем. Халӗ ӑста ҫамрӑк ҫу уйӑхӗнче иртекен Раҫҫей шайӗнчи Тамбов облаҫне ытти ҫамрӑкпа пултарулӑха тӗрӗслеме хатӗрленет. Кашни ҫул чӑваш автомеханикӗсем хӑйсене ӑнӑҫлӑ кӑтартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.